Кӑларӑм пуҫламӑшӗнче малтанах официаллӑ хроника. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫи Чӑваш Енре килес ҫул 5771 пин тенкӗпе танлашӗ. Ҫак виҫене потребительсен карҫинккипе килӗшӳллӗн хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех чӑваш халӑх кӗрешӗвӗ Раҫҫейри наци спорчӗн тӗсӗн йышне кӗме пултарать. Ун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Раҫҫейре наци спорчӗсен реестрне хатӗрлесшӗн. Ҫӗршывра пура тӑватӑ спорт тӗсӗ унта кӗме пултарать. Чӑваш Ен пирӗн авалхи кӗрешӗве сӗнесшӗн. Министрсен кабинет ларӑвӗнче паян чылай ыйтупа строительство министрӗ Олег Марков тухса калаҫрӗ. Вӑл министерствӑн ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май кирпӗч, бетон, строительство хутӑшне тӑвас енӗпе ҫитӗнӳсем пуррине палӑртрӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Чӑваш Ен ҫурт-йӗр тӑвассипе малти вырӑн йышӑнать. Малашне эконом-класлӑ пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерес енӗпе тата хӗрӳрех ӗҫлесси пирки пӗлтерчӗ вӑл. Ҫамрӑк ҫемьесем тӑлӑхсем ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑ. Ҫапах та подрядчиксен каварлӑхне пула сиксе тухнӑ пӑтӑрмахсем те пур. Михаил Игнатьев Йӗпреҫри тӑлӑхсем ҫуртсӑр тӑрса юлнине асӑнчӗ. Патшалӑх укҫа уйӑрнӑ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх тимсӗрлӗхне пула ҫавнашкал инкек сиксе тухнӑ. Айӑплине шырас вырӑнне малтанах документсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене тӗплӗ тӗрӗслемелле. Тӳрӗ чунлӑ подрядчиксене ҫак яваплӑ ӗҫе шанса памалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. 2017 ҫулччен пурнӑҫлама палӑртнӑ Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр федераци программи Чӑваш Енре пурӑнакансене те вирлӗ пулӑшма тивӗҫ. Раҫҫейре унпа 57 регион усӑ курӗҫ. Ҫавӑнпа ҫӗр пайӗсене ҫак ҫуртсене ҫӗклекенсене палӑртмалла, проектсене хатӗрлемелле. Халӗ ҫак эконом-класлӑ ҫурт-йӗре туянакан категорисем тӗлӗшпе сиксе тухакан ыйтусене уҫӑмлатмалла. Правительствӑн паянхи ларӑвӗнче вӗсен шутне пӗр ҫын пуҫне 18 тӑваткал метр тивекен хваттерсенче пурӑнакансене кӗртме сӗнчӗҫ. Аварийлӗ ҫурт-йӗрте кун кунлакансем, нумай ҫемьеллисем вӑрҫа хутшӑннисем программӑна шанма пултараҫҫӗ. Тавралӑха илемпе тирпей кӗртес тӗллевпе пуҫарнӑ республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Унта социаллӑ тытӑм учрежденийӗсен ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ лаптӑка тирпейлессине тимлӗх уйӑрнӑ. Чечексемпе кану кӗтесӗсене сӑнанӑ. Харпӑр хуҫалӑхри урамсене симӗслетессипе кам мӗнле ӗҫленине те палӑртнӑ. Уйрӑм тата нумай хваттерлӗ ҫуртсен ҫывӑхӗнчи илеме те асӑрхамасӑр юлман тӳресем. Куславкка, Вӑрмар, Улатӑр, Вӑрнар, Канаш районӗсем мала тухнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.